dechrau fan hyn te yn y gegin gyda Lisa a gaethon ni'r site un ddisgyl cyflym gyda Nerys wrthos diwetha. A fel o ti sôn o ddechrau raglen, y gwylwyr sydd wedi pleidleisio am yr site yma heddi. A mae'n debyg iawn, ond yn amlwg. Dyna mae'r gwylwyr moyn fel wedys ti, dyna mae'n gael. Felly gen nhw pili cig tro nesaf. So tray bake, so mewn un tray, lot llai o waith, lot llai o olchi lan. A beth fi wedi penderfynu wneud, i'n edrych mach yn wahanol, fi wedi prynu QR cyfan. Nawr mae hwn lot yn rhatach. A hefyd, os yw'ch teulu chi fel teulu ni, mae'r rhain ligo'r gos, mae'r rhain ligo'r breast ac yn y blan. Cig gwyn, cig brown. Ond os ych chi'n cael hwnna, ac mi ddod i fe mewn tin, mewn ni gymryd falle awr y cwarter i goginio. A wedyn me, timlod mi bach falle fel cynod i'r syl. Felly, ni'n mynd i wneud rhywbeth gwahanol dy hwn. Ni'n mynd i wneud y spatchcock sy'n arbed hanner yr amser. So, lle awr a cwarter, mewn i gymryd just dros hanner awr i gwcan, sy'n arbed ynni hefyd. So, i ddechrau gyda, dyna fel mae'n eistedd yn y pacyn, falle, yr frest lan. Ni'n mynd i droi fe ben i wered. Mae'n edrych yn bert iawn rhian fel ad. Na, dyw e ddim. A os oes na rhywun bach yn squeamish fan hyn, dyn ni'n awgrymu falle trwch y sŵn lawr a trwch... Na i droi wynebu'r ffordd arall fan hyn. Nawr, mwyn safio amser, fi wedi gwneud un. Ti'n farffarm, ti'n gyfardd hwn. Ei, o'n i afon neud ei turkeys, dwi'n. Sorry, Lisa, carry on. Na, mae'n ffain. Nawr te, mae'n anodd i wneud. Mae gyda fi shears go iawn gytre. Sisiwrn yw sisiwrn, shears yw shears. Mae'r rhain lot fwy cryf, oce? Maen nhw fel debyg i secateurs, falle, os chi'n garddio. A beth chi'n moyn wneud yw cymryd yr asgwrn cefen mas. Ei, mae'n safio llwyth o arian. Llwyth o arian, a mae hwnna gyda llaw. Gret, berwch e lan mewn dŵr, bach o halen a phupur, winwnsyn, morynnen, stoc. Gret ar gyfer sail yn rhyw gawl ac yn y flan. Sori, fi'n mynd i ddod i fe mas o'r ffordd. Meddwl i'r Salin Williams, ma? O, dychmyga, ti'n lwcus o fi sy'n ma. Dim ond un peth bach arall sydd wedi, wel, cer y glyster. Trwch upside down, dyw e ddim yn fflat. Mae eisiau rhoi un crunch bach i'r canol i gael yn hollol fflat, oce? A wedyn chi'n gallu gweld nawr, na gyd yw e. Mae'r arwynebedd yn dwbli, i fod yn onest. A mae'n safio lot o amser. Hanner awr o gyginio. Odi, a beth dwi'n mynd i wneud, fi'n jyst yn mynd chi'n ddilo nawr i gael dod i'r sbe. O'n i disgwyl lot mwy o dissection a... Na, ond, tro nesaf falle, os ydych chi'n moyn, chi'n gallu torri'r coesau i ffwrdd, allan ni dorri hwnna nawr, mynd i sawl ganol rhan. Dwch chi brynu 3 o rein, torri nhw lan, dod nhw'n rhewgell yn barod, fe safiwch chi lot o arian. Scoc fydd yr idro nesaf. So beth dwi'n neud fan hyn nawr, o'n i'n gobeithio cadw'r sam a tymu bach yn fwy twym. Os ych chi'n dod i'r sam i fynd, tymu bach yn y tin i chi'n mynd i ddefnyddio, sy'n os pa dyn yw e, sy'n mynd i fod yn un cadarn. O, mae eisiau rhywbeth i fe, ie? Olew yn y gwylod, a dod i fe mewn, ydy hwn arno'n llawn gyda fi. A beth chi'n moyn neud, yw gellwn e fyna falle am ryw gwarter awr, fel bod e yn brown ar yr ochr tu fas. Yr pishin sydd... Ie, dyna ni. So, reit, so mas a popeth sydd â cywia arno fe. Os ni, os ych chi wedi treio... Os ydych chi ddiflannu am ychydig eiliad efo Ie, na, ni'n dechrau ffrio fan hyn nawr. Un beth dwi ddim wedi wneud, achos o'n i'n wyddus i gael ei mewn fyna, llwch chi faryneiddio hwnna wedyn, a beth sydd â fi fan hyn yw bach o fel, bach o oregano, bach o arlleg, bach o ddŵr, a fi'n mynd i ychwanegu bach o halen a phupur, a bach o zest y lemwn, so dyna'r darn lemwn cynta fanna. A wedyn, ni'n mynd i ddefnyddio'r tin ma nawr, so beth dwi'n mynd i wneud yw just dod i hwn dros y cywiar, a mae hwn, ddech chi'n wneud hwn, 20 munud y flan llaw, noswaith cynni a gellwn yn yr oergell. A wedyn beth ni'n mynd i wneud, amser mae hwn wedi dechrau browno, ni'n mynd i dod i'r llysiau mewn. So mae gyda fi bach o tatws fan hyn. Ddech chi weini hwn gyda reis. Os ydych chi'n mynd i weini gyda reis, os ddim eisiau dod i'r tato mewn. Ond os chi moyn dish un tin, dodwch y tato mewn, dodwch yr broccoli, dodwch yr cauliflower, beth chi'n galw hwn? Cauliflower. Y blod bresych, dyna ni. So, torrwch nhw yn weddol mowr oherwydd maen nhw'n mynd i fod mewn yn y ffwrn am hanner awr. So, os chi moyn nhw i ddelai siarp... Ie, achos mae'r unag, so ti eisiau nhw fynd yn glec. Odyn, a beth dwi hefyd wneud fan hyn, dwi wedi dod i'r shallots ma mewn dŵr derw o'r tegel. Dwi'n mynd yn sheino. Ie, so mewn dŵr, a berwedig dros y top. Gellwn nhw tan bod nhw'n oeri, fe droi hwn drosto nawr, achos y sŵn. Nes i ffain neud hwn. Na, dyfodiau tongs dyma ni. It's a tool fyna ti fan hynna, Lisa, so down ni fe drosto. Chi wedi gweld wedi dechrau llywio fyna, oce? Dim gormod, ond just tamed bach. A fi fynd i hwnna off y gres nawr i gael tyweli popeth lawr yma. A wedyn just mater o dodi y llysiau mewn o amgylch. Mor ddeniadol ych chi'n gallu, achos fel na fydd e'n dod mas, oce? Na fe. Na mae dewis ych chi, llwch chi ddod i rei mewn nawr,
neu allwch chi dynnu nhw mas hanner ffordd trwyddo a dod i nhw mewn pryd Achos ni. ma'n dod yn barod Os ych chi i'r moyn yn nhw fod med bach a fwy o crunch, dodwch nhw mewn nes mlaen. Okay. A wedyn, y rheswm fi wedi dod i'r rhain mewn dŵr twym, gellwn y dŵr i oeri, maen nhw yn dod mas o'r crôn lot yn hwyddach. So fi'n gwybod bod nhw bach yn ffidlu, ond beth sy'n gret am shallots, maen nhw'n ffidl. Ond dŵr twym, wedyn dŵr o'r. Ond beth sy'n dda am rhain, os chi'n dod i sioten cyfan mewn fel yna, maen nhw'n cadw at ei gilydd, a fydden nhw'n dod mas yn yr un siap, yn hytrach na mynd yn slwtio yn y gwylod yn y sân. Okay? So, gadw ni hwnna fyna am eiliad, a fe dyna un mas o'r ffwrn. Nawr fe nes i hwn i swper nithwr, a fe ddefnyddiais i jyst darnau unigol o cyw iar, os ydyn nhw gyda fi. Yr thai, y frest, y beth sydd gyda chi. Fito ni hwnna, mae hwn yr un peth, okay? Yr spatchcock. So beth dwi'n mynd i wneud nawr, os ych chi yn coginio gyda cyw iar, gofalwch pob amser bod chi yn mynd â popeth chi wedi defnyddio ar gyfer y cig amrwd mas o'r ffordd. Fel bod chi'n gwybod bod beth sydd gyda chi ar ôl yn mynd i fod yn lan ac yn barod ar gyfer. So ydych chi'n bobl y gos neu pobl y frest? Gos i fi. Y frest i fi. OK. Mae'n cylleth arna, de. So dyma ni. Da i fynd â hwn, Lle di fynd â hwnna? Gafo fi. Ond beth dwi ddim wedi wneud hyd yn hyn, so falle dydy moyn aros eiliad bach. Mae gyda fi dressing, os oes mynd dy fi i wneud y dressing. Dwi'n ni'n nôl hwn, falle. Dim Lisa, dim efi de, so falle hwnna fi. OK, wyt mae llysiau gyda chi fyna, chwaith. Achos fan hyn mae gyda fi yr tahini, y mel, yr garlleg, mae hwnna to dros y top yn codi'r lefel y blas i gyfan gwbl. Na i flasu yn y man. Lovely. Bach o gyw iar. Hyfryd, diolch o galon. Reit, diolch Ni'n mynd i gael egwyl nawr, diolch yn fawr i ti, Lisa. And cyn i ni fynd, mae yna un hysbys newydd yn cyrraedd ni, con i'n fan hyn. Diolch i Beth Davies am adael ni wybod am taith tractors am y droi